Salom, horas marihita saluhutna. Di hamah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamo maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason. Dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni itu hata jumulu mahita martangiang. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani tu hata na gabe jamita di minggu pawaluhod dung Trinitatis ima di tanggal 26 Juli 2026. Hatani tu hata na tarsurat di Rom bidualu ayat 26 rodi ayat 30 jala topik ni minggu panupak ni debata diakana pinilitna karya Allah bagi orang pilihannya. Ujahama dihita songonod ma didok hatani itu hata. Alai nak to di urupi do hita di hagaliotai. Aidak taboto manang ahanatama si pangido otta. Gabe di odihoto di ido hita marhiti-hiti hata na hinuihon nasotakas hinatahon. Alai diboto sita darohaido na pinarrohahon ni toddi'i ay marguru tulomo ni rohani debatado pangodihonon na di akka nabadiyay. Alai taboto do saluhut na do manupak tu nadenggan di akka na marholong ni roha di debata akka najinuna sian tahinahian ay akka natinadanahian ido ditudo asa gabi tudus na sida tu pangalahon ni anak nai. Asa ibana na parjulu tubu sian torop anggina. Jala akanaung tinudona ido di jo. Jala najinuna ido di pitori. Jala akanaung pinitoranna ido di pasangap. Ima hatani tu hata. Aidak taboto manang ahanatama si pangido otta. Sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Ima didok di ayat 26 ayat na parjulu di bagas turpukon. Mungkin ada banyak orang yang mengira bahwa berdua itu hanya persoalan memejamkan mata, melipat tangan, duduk atau berdiri lalu amin. Saya arong do na mangatusi songoniate aharo mali na martangiang inna rupane. Holan na mga lopitangan dwe, dungi tutup mata, hudul manang jongjong. Amin. Apa sih susahnya berdua ninna rupane. Hamu kadongan berdua itu identik dengan meminta atau memohon. Atik pe dakolaniate dimensi ni namartangiang. Tetapi bisa kita katakan berdua itu identik dengan meminta atau memohon. Bohado tutu, au sugari di suku kita kamang dohot tamuinang, maul do na mangidoon, sulit tidak meminta. Mungkin saya adong do namadok, aha maul ni na mangido. Muradoi, ninna nade barupane, gampang doi. Alay mulo jujur hita madok akamang dohot tamuinang tung na maul do na mangidoon. Dang murah mangido. Sama sulitnya dengan memberi mangalehon. Boa murado mangalehon. Mungkin di sebagian halak memahami ahara maulida mangalehon. Mularong diba ni leon. Mamolo dangadong baunang inna rupane. Tapi tidak sesederhana itu memberi dan meminta. Jadi suatu tapikir murah namar si lehon-lehonon. Basa tadok songonia kamang dohot tamu inanami ay marsi lehon-lehon molodak sian rohana dak sian ias ni rohana manang dang sian ketulusan ni rohana boy doyan non berubah gabe say hirana membuang menyogok manang memaksa. On sauti rupani taringot tu na marsi lehon-lehon ate. Jadi molo dang sian ias ni rohana molo hatan itu hatai madok rupani
ba na mga lehonon iko siya las ni rohado. Molodak siya ni buidon non gabi si lehon-lehon ni terkesan gabi sahira na membuang hira na mabolok ko sogoni rupa ni. Yesui bui berupa menyogok manang membayar memaksa. Contohnya dilio sahalak ruas ma anak ni pananggana tu padita. Hape ala naso tarbal balas juasa do anak ni panangganai rupanya asa di lehon. Kebetulan adong 5 anakna. Daripada rugi ibana mga lehon ni mangan dipabagi ima tujol mai di lehon masada tu paditana. Jadi out sugari tarlehon na mangan anak ni panangganai datuk tarhonai leonon na tu paditai datuk tarhonai leonon na tuaka dongan na. Ima jorupani contoh na. Jadi gabe terkesan mabolokon binolok ko maon. Olo do songoni nasubui be dialang asa dileo tudongan na iho maonin. Jadi au sugari bui dialang belum tentu lehonon nate. Adong dope musena marsi lehon-lehonon alai sai songon na memaksa. Misalna di lehon marupani sada gambar tadok majuei gambar ni Tuhan Yesus. Dungi Roma na mga leonon ikut di ruang tonga doda di ruang tamu doon bainom muna in. HP di ruang tamu ni nama jaloi gagu gambar. Gagu disiak kaputu. Jadi ala so disido di bain bagabi muru rupani na mga leoni. Bican niliom may gabi di dapur do di bain in. Seharusnya nian bamolo di liom manang na di dapur, manang na di kamar, manang na di ruang tamu di bain urusan ni nama jaloi ma dai do noy. Jadi olo do na mga leoni gabi sahira na memaksa bahkan sahira na mengatur. Ima rupani maol na marsi lehon-lehon. Jadi bukan hanya sekedar adong diba ni lehon tangi. Yas dorohana, bulus dorohana, tulus do manang adong dorupani motif na asing. Ima jo soal na marsi lehon-lehon manang hal memberi. Suak songonido na majalo meminta, memohon. Da murado idaon, da murado begion. Akakaurwa maulah mangidu Tuhan niate. Tuhan lehonon nikta rupani maul ni. Alai hadu di dok Tuhan Yesus. Aidang diboto na sida mangidu. Buasa ay naing paswasa honon na sida do na pinangidu nai. Jadi mereka asal ngomong, mereka asal meminta. Idu asa didok di Matius onomi molo martangia kamu songonomma doko kamu ina alea manami na di Banua Gija sai pinorbadia maguarmu dan seterusnya. Ima pola martangiang. Asa boha asa unang marnoni-noni unang bertili-tili tangiang na dungi muse asal unang dipadok aka tangiang nai. Molo jujur hita madok akamang dohot tamuinang da jujur do hita salah majalo. Yesui dang diboto majalo. Dang diboto adong do halak majalo saya di tangan digijak tangan na buti. Hape hata bataki mado ikut ditoru do tangan majalo. Olo do sebuti. Gabi bana rupani na mangatur. Jalang dang diboto ahasi jalo onna. Martangi yang may bana rupani buti. Dang diboto ahasi si jalo onna. Jadi sido jut gabe maul harung do songoni Roma sahala duli-duli sian bonapasugi tujebu ni anak ni abang udana di Jakarta. O contoh do orupa ni naing mangalului karejo ma di do ibana jala mangido asa diurupi angginon ibana. Jadi maranggi ma ibana tong tu anak ni amang udana ala diboto si bayo on anak ni amang udanai sahala direktur sada pimpinan rupani di perusahaan na terkenal di Jakarta. Jala alop rohana bahenon na disi karejo ibana. Jadi di suku anak ni amang udanom ma parsikolani abang nor rupani tubuh ni amak tuanau. Ita masedia maho kawan. Ahimada aparain na ibana. Macam madibani bana aka sidelian ni bana. Jadi Roma nun
ang ginaw rupani maddo. Jadi laos tamat SMP do dang isemain. Jadi di pasalahon ibana madihutai aka nasopatut si salahon to gabi dilului kambing hitam. Jadi gabi ala ni guru nama, ala ni sekolah nama, ala ni keadaan dihutai ma gabi ido ibana holat tamat SMP ibana. Jadi Roma rupani inun anaknya mangudanon maddo. Jadi holat tamat SMP do. Dibayak ko ni bana di Jakarta on persaingan macai tibo. Jangankan tamat SMP, tamat SMA, tamat sarjana pe maul mengalului perkerijuan. Hayang gosong ni do puang betu dia nama ho bainon. Ninna rupani. Roma angginaw madok. Maksudna abang non anak ni bapak tua non batung urupi apara majuau sanebana marupani. Iko keriju dua di dok bapa di Jakarta. Jadi aropir rohana inuna para naon rupani mabay ni bana keriju di perusahaan nai. Ala nijuk ni rohani inun para naon di dok ma lomom ma pilih ma manang na keriju di dia ho. Pusi ngau mamereko neba. Jadi dong di dok inun para naon songoni beberjuru hani bana. Oido para au nama manot tuhon in neban. Homa mama lomoma totu homa manang na di dia o kerejo. Atong buti mai apara bai mau sekretaris min neba. Yesu bai mau gabe wakil direkturin na. Ito Roma non apara no maddo. Bai ni amam nasui woto hodo magom. Tamat SMP ho. Ido koko gabe sekretaris. Ido koko gabe wakil ho nama do sipiga nama hoin ai kana bang do maddo apara do maddokin neban olu da barak songone na tadau do diri botodo ahasi pangidon ninna apara nom marupani jadi juk do songone olo do songone ni ngom bajo rupani dang diboto ahasi jalo onna dang ditadda dirina dang diboto tu dia naneng si jalo onna. Contoh dia kamang do tamu inanami. Hama kadongan tung namaol do na mangido on. Jala juk do hita salah mangido. Jala dang taboto aka ahana tapad dohi di pangido otai, di pangido atai. Olo do asal puas hata. Olo do rupani ala muru kibana gabe laos doho muru nai dibuat di tangyang na. Tuhan do dang diului Tuhan. Ditangi hot Tuhan do ala dang diului. Ayolo do ala muru kibana pamate mo Tuhan buat tomon ninna rupani gabe bana mangatur Tuhan ni dangi boto manangaha si pangidoon. Adong ma dongeng o dongeng do sian negeri Junani di bagasa dongengon di berita ma na jatuh cinta ninna sada Dewi Namargoar Dewi Eos ima Dewi Fajar. Tu si Titonos, Namargoar si Titonos. Alai gabe tarabat manang terhalang ma cinta nasidana dua. Ala Dewi Eoson ima Dewi na hidup abadi. Artinya dang mengalami kematian, kekal do ibana. Hape si Titonos jol ma biasa do ibana jala na terbatas umurna di tanah on. Dia manusia fana. Dungi lahoma Dewi Eos warna mana jatuh cinta te orang amal lebab cinta no lahoma ibana mangidu memohon tu dewa Zeus doh sada pangiduan asa dilehon di si Titonoson hidup abadi songon ibana jala tohoma tutu singkat cerita digohi dewa Zeusodo pangiduan ne gabe Titonos manusia yang abadi naso mengalami kematian. Alai dung manang na 30 tahun bahkan 100 tahun metua ma si Titonoson. Tubuhnya makin lemah. Titonos akan hidup abadi tetapi tubuhnya tetap fana. Ternyata najulu Dewi Eos hilap lupa ibana majalo tubuh yang abadi
na jinalona tu si Zeus manang dewa Zeusi daholan hidup yang abadi. Jadi hidup yang abadi do di jaloi bana maksudnya terus mebana mangulu, tetapi dia lupa meminta tubuh yang abadi. Akhirnya titonos menderita manang hacitam mebana terus menerus. Ia masih terus bernapas, namun siang malam terkapar di tempat tidur. Imana nidokna salah mangidu. Jadi dia minta awet umur, tapi dia tidak minta awet muda. Jadi bui du tapangidu gajang umur ta alai huhu tapangidu tong asa sehat-sehat teh unang pola lam tepos tetak poso alai sehat ma terus. Haulu gajang umurna hape saholan namar sahi namate. Bodo songoni. Alani sotung lupa hita mangidu awet umur dan awet muda. Hama kadongan memberi tentu kita memikirkan yang terbaik, yang terindah dan termahal. Meminta juga demikian, unang asal majalo. Jadi sahalinai unang asal majalo, unang salamangidu, unang asal padok di pangidu ami. Ala diboto Tuhan ido, disidu sada hagaliota, disidu sada kelemahata, gabi di odihon diurupi to di idu hita disi. Roh sendiri berdoa untuk kita. Ido di ayat 20 nomi. Alai nang to diurupi do hita di hagaliotai ninna rupane. Roh sendiri berdoa untuk kita. To di ima na mengajari hita makuihon hatana sotakas hinatahon. Ay sipata halang do pamanganon. Taktaboto madok sidohonota. Saya hirana adong na mengabati rupane. Tuhan tahu itu. Disido hagaliota. Daktaboto manangaha sidohonota. Gabi diurupi to di ima hita di hagaliotai. To di ima na mengajari hita makuihon hata nasotakas hinatahon. Keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Disima sada taida panupak manang karya ni debata di bagasan ngulu ni aka na pinilit nai. Jadi molo di gorahon topik ni mingguta taringot tu panupak ni debata dia kana pinilit na disima rupani sada panupak ni tu hatai di bagasan nguluta. Diurupi do hita mangidu tu Tuhane asa takas pangidu hatai di adopanna. Dadaholani saluhut na do manupak tu nadenggan diaka namar holong ni roha di debata akan na jinu na sian tahinahian. Allah turut bekerja dalam segala hal sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Tentu perlu tagaris bawahi disi ima padohan dalam segala hal. Molo didok dalam segala hal, tentu marlapata doi sian sudi na masa na taadupi dingoluon suka dan duka. Songon nataboto dakola las niroha na taadupi ate na manguluon. Sipata do taadupi arsa niroha dohot aka na sejenis dohoti. Alay nakpe songoni manupak tunadinggad do saluhut na didok di bagasa turpukol. Jadi Apostol Paulus nang manugiho kita nuaing mamereng segala sesuatu sian sudut kacamata na positif, sian sudut pandang Tuhan. Lapatan na ikom mampu do hita mamereng hal-hal na positif, sian musibah na taadupi, sian parsahiton na taadupi, sian kegagalan na taadupi, sian kejatuhan na taadupi, dohot akah pengalaman-pengalaman na asing dope. Jadi kita melihatnya dari kaca mata Tuhan. Manupak tunadinggad do saluhutna. Dohonot tama ditupahi debatado ngulu ni aka na pinilit nai. Amen. Martangiang mahita. Moliate di ho Tuhan dihatam no kubigi hami pauratom mai asa di parbiho katami parbuen dedenggan parbuen atonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.